Kasi Inspiration Living Exemplary. Injongo yami kukukhulisa, kukukhuthaza, kukomeleza ukuze uhlaziyeke emandleni. Ndisakhula ekhaya ndikhumbula kuhle kwindlela endandibukela ngayo umabonakude, i-TV ke ukutsho. Bendiyijongisa intloko ezantsi, ngeli xesha amehlo ndiwaphakamisileyo ndijonge phezulu. Ethubeni kuye kwaqapheleka esikolweni okokuba nyhani ndiyahlutshwa ngamehlo. Ndayithetha endlini le nto, ndabheka kwi-GP, i-General Practitioner, ndaxilongwa amehlo, ndabhalelwa imbalelwano endithumela ki-optometrist. Ndixilongiwe ke amehlo ki-optometrist, kwathiwa amehlo am ukuze abone kakuhle ayalidinga uncedo lweglasi. Ndenzelwa ke izipeks ezo. Kwagqitha iiveki zambalwa ndayozithatha. Ndithe xa ndizinxiba ndaqaphela okokuba abantu bajonga indlela le ndikhangeleka ngayo xa ndizinxibile, ibenze le nto bandihleke. Bendingayithandi ke le nto yokuhlekwa, yandenza loo nto ndizithathe ezi specs ngoku ndibona xa ndizinxibile, ndizibeke bucala, kuba ndizixelela okokuba emveni kweminyaka emibini, ngexesha lokutshintsha iframe, ndizosuke ndiphinde ndikhethe esingathi noko iyabukeka ukwenzele ndingahlekwa ngabantu. Igqithe ngokukhawuleza ke iminyaka emibini. Xa ndiphinde ndisiya ndiyoxilongwa amehlo kwi-optometrist, yaphawula apha emehlweni am ikhona i-infection endinayo ebangwa kungakhuseleki kwamehlo elangeni. Wathi ngenxa yaloo nto akazukwazi ukundinika i-prescription okanye ukundenzela ezinye iiglasi de ndiye ndabonana ne-specialist samehlo, i-ophthalmologist. Ndabhalelwa ileta ke nyhani ukuba mandidibane nayo. Ngenxa yokuxakeka okanye ukunqongophala kwazo izipeshalist ezi, ndibheke kwisibhedlele salapha eKapa esikhulu, iGroote, ndalinda into engange-3 years phambi kokuba lenziwe olu tyando emehlweni am. Eyona nto endifuna ukuyiveza yeyokuba unganxibi kwam izipeks noxa bendibona xa ndizinxibile kudale okokuba ingxaki le bendinayo ibe ngaphezulu kwento ibiyiyo phambi kokuba ndibe kanti ndithatha isigqibo sokuzinxiba. Yandikhumbuza le nto incwadi eBhayibhileni, Ookumkani besibini, uba ndiphazami ichapter ngu-5. uNahaman akaphilanga, engaphilanga nje isicaka sakhe sinolwazi nomntu esinomnceda kwesi sigulo sakhe. Kubhaluleta iye kulo mntu enomnceda, ngelo xesha yayingumprofeti u-Elisha. Bathi nyhani xa besiya ku-Elisha, u-Elisha bize into yokuba ukumkani makaze kuye. Xa efika ukumkani kuye, u-Elisha ayaleze engaphumanga ukuya kuNahaman, kodwa
emxelela okokuba yintoni adinga uyenza ukuze aphile kwesi sima kuso. Iyamkhathaza le nto uNahamani ngoba into ebeyilindele ibiyahlukile kunale ayifumanayo. Yena i-expectation yakhe ibiyeyokuba noko lo mntu uzamphilisa bekufanele uba aze apha kuye noba umbambe ngezandla ezi akhawangawangise abe nezinto azenzayo apha kuye xa emxilonga, kodwa hayi le ayixelelwayo. Umlomo ofikileyo kuNahamani wendlela ezamphilisa kule nto agula yiyo yeyokuba ngeyihamba aye kumlambo waseYordani afike khona ahlambe kasixhenxe. Wathi uNahamani akazuyenza loo nto, uzocengwa sisicaka sakhe. Sithi kuye isicaka sakhe, for heaven's sake, yintoni that you have to lose? Yintoni ozawulahlekelwa yiyo xa usenza le nto kuthiwa yiyenze? Singayi nje phaya siyenze le nto ujonge kukuba iza kunceda kusini na. Ngethamsanqa uye wavuma wayenza loo nto, waphila uNahamani. Namhlanje mzuntsundu kukho isibhengezo sokuba ukuze thina siphile kule meko yesi sifo sibangela ubhubhane, amanani ngokucacileyo awayekanga ukunyuka. Abantu abachaphazelekayo mihla le aleqa almost 2 million namhlanje. Ababhubhileyo ngenxa yaso bagqithile kwi-100,000, kodwa kusekho abantu abangaphulaphuliyo. Ndifuna ukuthi amehlo kuphela abona xa ingqondo ilungele ukuqonda, futhi asidingi ukuyithanda le nto siyixelelwayo ukuba izawusinceda, kodwa sidinga okokuba siyithobele ukuze thina siphile, kuba ingcebiso le icebisa thina ngenxa yemiphefumlo yethu, ukuze isimo esi singandi kunemeko esikuyo ngoku. Mntu wakuthi ndiyakucela, ndiyakubongoza kuba le nto yokuxelela abantu ngamanani abantu ababhubhayo, le nto yokoyikisa abantu aboyiki, kodwa mhlawumbi xa sikucenga sikubongoza ukuba uncedisane nabantu abazama unceda thina, uhlale endlini, hlala endlini, zincede ngenxa yomphefumlo wakho.